Soll ich es aufnehmen? Soll ich es nicht aufnehmen? Das ist da jetzt die Frage, Mann. Es ist Viertel ab eins am Morgen. 12:15. 12:15. Geiler Sound, ey. Geiler Sound. Also komm. Let's do that shit, man. Ba, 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 ba. Okay, jetzt ziehen wir das Intro rein. It is a truth universally acknowledged that every now and again a situation arises that defies explanation. And so it was with the ascension of the Third Street Saints. When the Saints made their presence known to the world in 2006, they were decried for being pretenders to the throne. The people were confused. Were the Saints sociopathic killing machines hell-bent on destruction? Or Ja, wenn ich spiele schon. living a life of Sorry. Mirth and whimsy? The Saints needed clarity of purpose, and so the course was set. More fun, less mercy killing. This simple choice revitalized the Saints, transforming them from a degenerate street gang into beloved pop culture icons. But even then, the Saints were not satisfied. For it's one thing to be revered as a hero, it is another to be a hero. And that, my friends, is where our journey begins. Okay. Alright. Cooler Soundwechsel so. Woo! Wieso kommt in Kampfheli immer so Musik? Wegen Vietnam immer noch. Sorry, ich bin ruhig. Didn't catch that, boss. Mike is dead. Are you fucking kidding me? I'm sorry, I forgot to check the battery because I was busy coordinating an international assassination. Hey, can we go back to the part about this being a setup? It's not a setup, the intel is good. You trust this lady? Asha's one of the good guys. Oleg knows her from the KGB days. Oh, she's tight with the KGB. I feel a lot better. Look, Bert and I worked with her too, she's fine. Oh yeah, I'm sure she's great at putting someone in a fucking body bag. That doesn't mean we should. Showtime. Ja, es sind eindeutig der Pierce, ich und Shana. Oder wie hat sie? Shani. 3 minutes Shandi. behind schedule. We need to move. Shani. Scheiße. You're a real people person, aren't you? I'm sorry. Is this a counter-terrorist operation or a Saints Flow shoot? I'm Shani. Ah. Asha Odekar. Follow me. Wieso haben wir noch den Helm an? Weil wir das Gesicht können designen. Psst, psst. Heli, bist mal still. We're here. Didn't expect them to be all business. We know what's at stake. Do you? Look, lady, this motherfucker knows how to get shit done. Don't you worry about me. What's security? My tech guy bought us a 10-minute window. If we move fast, we'll only need to worry about the guards on foot. How many of those are there? Don't know about the numbers inside, but there are about eight marching the perimeter. On my signal, we... Oh, hell. Rennt er einfach mal. Los! We gotta move! حسب الله يخرب بيتك وقعت. Saints Row, man! So läuft die Geschichte. Oh, man. Oh, cool. Ja, ich liebe Pistolen. Ja, geil! So much for subtlety. Ja, Don't worry voll. about it, honey. Subtlety is not really our thing. Come on, this way. Oh. Cool. Ja. Base, are you there? What are we walking into? The intelligence I'm looking at suggests. Hold on. Hide, truck on its way. Wait a minute. Your handler is. Was that Matt Miller? Kinsey, be nice. But seriously, what the hell? Matt Miller is a brilliant hacker. A Venerated agent of MI6 and a key member of our operation. And the fact that he tried to kill us. What's past is past. We are all working together now. Let's focus on the job. As I was saying, Hold that thought, Matt. Guards ahead. Alright, actually. Wo ist das richtige Zielvisier? Willst du mich verarschen? Hold position. Let's take him out quietly. Wo ist mein طيب طيب Arabisch? F. Ja. Matt, you were saying? The nuke is Ah, eben, da ist. Gerade wollte sagen, wo ist Getting das? booted from the U.S. sent Cyrus Temple off the deep end, but Keine Pistole. teaming up with Nah, terrorists? nein. Seriously? Ist nicht einer runtergekommen? We're in. In dem Fall nicht. Get my back. Yeah, man, sicher habe ich should den be Back. nearing the missile. Cyrus has soldiers everywhere, so be alert. Bleib schon stehen. Wow. Quiet. Listen. Gotta hate this guy. Ah, don't take it personal. Why would we? Or maybe take it personal. Maybe take it personal. Monologuing. Oh man, ich kann nicht lesen und gleichzeitig spielen und reden, sorry. Cyrus has seriously lost it. Cyrus. Das ist gerade Granate gewesen. Was hat er da am Boden gerührt? Nichts. Matt, Kinsey, what's going on? Shit! Our science Verdeck ich bomb's mich? in the compound. Gang. Wait a minute, we're still in here! Ja, jetzt kommt erst das Zoomen, ja, voll Just easy. get them to stop. I'll do what I can. What the fuck? Where to now, then? Don't sweat. I got this. I got this. Yeah, Pierce. You got this. This way, people. Every mission has its bumps. Bump? You call that a bump? You're alive, aren't you? Bad shots there. Den habe ich auch nicht getroffen. Ah, scheiße. Pierce, come with me. You two go Bewegung through that ist door. so krass, Let's finde see ich. how you can handle yourself, Mr. Celebrity. We'll be on mic. Bin ich zu schnell? Ja, ich bin mich schon zu schnell bewegen, hä, für YouTube und so, dass man selber nicht spielst. Should be really close to the Ich stelle es missile vielleicht ein site bisschen now. weniger Stay sensibel. alert. Cyrus is such a berg when it comes to security. No sign of the target, but we're looking at a stockpile of explosives and chemicals here. I can't tell what kind. Immer noch nicht reden. Ah, was sind das für rote Zielvisier gewesen? Da habe ich keine Angst. Ah, die Aisha ist dort oben. Wo ist meine Minimap? We're Ich here. habe keine Minimap. Target is just ahead. Target's in the next room. Damn it! Ups, das war falscher Hinterkopf gewesen, hä? Target is dead. Ah, crap. Ist noch blöd, dass ich ihn nicht einfach so kann reloaden kann. Ah, jetzt geht's. Vorher ist es nicht gegangen. Ich habe nur noch vier Schüsse gehabt, wollte reloaden. Approved Terrorists, was? Approved Terrorists only. Ja, ist gut. Don't move! Shit! He's coming out the back! Deal with this first. Oh man, ich hätte so viel Zeit, weißt du. In line. Da Let's ist auch noch go. einer. Ah, schau, der chillt noch mit Musik. Ah, der ist cool mit uns, Mann. Oh! Ja, eben, ich wollte sagen, verteidigt mich. Ja, ey, ist cool. Ich glaube, er hat es gesehen. Es ist eine Wand. Ja, ich sprinte doch schon lange. Oh, ich hasse überflüssige Tutorials, weißt du. Ich will nur das sehen, was ich wissen will. So. Los, Quicktime Event, jetzt hätte ich Lust auf so etwas. Okay, das Game gefällt mir schon. Wo Quicktime Events zuständig scheiße, aber sonst so. Also sonst. Hoodlum? Ich bin kein Hoodlum. Schau mal meine geilen Helfsachen. Oh! I'm ending you, Saint, once and for all! Der hat nicht rausgenommen. Jetzt kick ich nicht. Der kommt wieder vorbei. Oh You're not no. leaving here! What? Best to just give up now! What the heck? Wieso ist es blau? He launched the nuke! What the fuck? Jetzt muss ich drauf reiten, oder was? Ja, wenn ich. Washington! What are you doing? Don't you get it? The boss is sacrificing themselves to save us all. This is our final chance to say goodbye. What? Oh ja, ich hab's gewusst, Mann, das ist fucking Saints Row. Ja, er geht auf Atombombe. Ja, es ist so cool übertrieben, weißt du. Nein. Bitte, nicht etwas Episches. Ach, ja, ich kann mich nicht. I was just a fun-loving girl in dreadlocks, but you saw me as more than that. Ja, voll, ich habe letztens das Let's Play vom Eis geschaut. Sie war so eine üble Drogenschlampe gewesen. But there's no one I'd rather follow into battle. Oh, muss auch. You said, "Hey, Pierce, how would you like to be the face of the Saints?" And I was all, oh man. Oh, come on, ey. Herrlich. Herrlich. Had I any idea you would be so willing to sacrifice yourself to save the world? I suppose I wouldn't have forgiven you. Ist es im 3 gewesen? Ich weiss, aber das 3 habe ich noch nicht fertig gespielt. Das 2 habe ich und das 1 habe ich fertig geschaut, weil ich es nicht wirklich überkomme auf Xbox 1 oder so. Kommt schon über, aber scheiss mir. Das Let's Play It's disabled, but it's still moving, boss. What the fuck? Ja, er hat eh immer so You're right over the. Hey! Oh, so geil! Alright, Leute. That's Saints Row. Ich denke, das werde ich Let's Playen. Ja, Mann. Ich werde jetzt einfach on the boss chair. Chill. Nein, Leute, ich finde es so geil. Zero Saints 30. Soll der Part da gerade beenden und dafür Lust auf mehr machen? Hä? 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 Ah, keck drauf, Mann. Ding, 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 ding. Wir machen weiter, komm. Ich nehme einfach. Alright, yeah, man! Okay, da bin ich wieder. Schlechte Idee gewesen, da den thermonuklearen Krieg anzufangen. Das hat mich gerade rausgehauen und ich bin ein bisschen abwesend gewesen für den Krieg, aber jetzt haben wir gewonnen und wir können endlich weitermachen. Was heisst, ich weiss nicht, was da eigentlich gefahren ist. Das ist immer eine halbe Zeit. Stabschef Benjamin King. Ohne Scheiß, der King! Benjamin Mother King! Voll geil! Den kenne ich jetzt nicht. Bereit für diesen Player? Ja, eh. Aber ist wahrscheinlich aus dem 1 oder 2. Ich weiß es nicht mehr genau. Keith. Weiß nicht mehr. Aber cool. The King. Der ist von den Vice Kings. Mann. Aha. Aha, jetzt kann. Ach, Charakter anpassen. Nein, das will ich nicht. Sport Mordfeld President. Sorry, ich bin da nicht irgendwie unemanzipiert, aber ich bin einfach ein Mann, sorry, ich spiele einfach noch. Der gefällt mir noch. Schon nur wegen dem Shaolin-Style. Der erste oder Military, der ist halt einfach, er ist einfach der Saints, man. Ja, nehmen wir einfach, ja komm, wir bleiben beim Saints. Hey. Right. Okay. Ich kann jetzt da will einen Cut machen und einfach euch fertig zeigen, aber nein, es geht nicht. Es geht nicht. Schaut. Okay, das ist alles cool. Ja, ist gut, Alter, ist okay. What the fuck? What the fuck? Logisch 100, oder, man? Ich meine, wie geil, oder? Wie geil. Ich meine, sorry. Und auch das ist mir eigentlich alles egal. Augenfarbe würde ich gerne grün. Oh. Ja, komm, wir haben die Linsen. Ich gerne Special-Sachen. Ja, gell, das ging ja. Nein, ich weiss, viele machen das einfach. Ich habe jetzt auch hure Lust, zum einfach mal Zufall zu drücken, aber ich habe ein bisschen Angst, dass ich nachher total verfrecke. Nein, Mann, ich will ein normaler Mensch. Ich will nicht. Schaut andere Let's Players, wenn ihr so wirklich gut, so krass und so sehen. Ich will einfach mal schauen, was es Lustiges gibt. Ah, okay, es sind Frauenhaare, ja. Mehr wo cool. Ah, nee, danke. Ja. So Zeug stehen eben. Und ich finde eben auch so Zeug hure stylisch, sorry. Nein. Pompadour. Oh nein, das sind die. Ah, shit. Revolutionär! Ah, Leute, ich könnte. Nein, was geht? Das sieht jetzt so aus, wirklich. Egal. Ich gehe im simplen Pferdeschwanz. Schwarz. Fertig, ganz, ganz normal. Bis auf die Augen. Make-up, nein. Persönlichkeit. My fellow Americans. A lot of people in the press are. My fellow Americans. My fellow Americans, I know a lot of people have concerns about the Sunday, Sunday, Sunday Act. On the Ist das noch- campaign trail, I said I would. A lot of people in the press are. Today marks a new day. A lot of people in the press are. On the campaign trail, I said I was going to accomplish a lot of things. My fellow Americans. My fellow Americans. My fellow Americans. My Sorry. fellow Americans. I know a lot of people have concerns about the Sunday, Sunday, Sunday Act. Ja, ist gut, ist gut. Oh, das wird lustig, Leute. Oh nein. What you need is a champion. Oh, give it up! Den finde ich noch cool, man. Den finde ich einfach noch cool. Hey, we should grab drinks. Ah. Ja, eh. Oh, hey, We should get we should grab drinks. Drinks. Ah, Oh, Zucker. you want a closer look? What the fuck? Nope. Den finde ich auch cool. I got your back. Ja, yeah, den nehme ich wahrscheinlich. Aber wir schauen jetzt mal nachher durch. Looks good to me. Oh, this'll feel good. Es sieht so schräg aus, wenn es ein Mann macht. Thank you. Thank you very much. What? You ready? So, just lay back and enjoy. Ouch. It's all good. Das ist einfach. Motorboat! I'm motorboat You ready for this? Ho! Oh! Let's get down! I'm the king of this shit! I'm hell yeah! Oh man, was soll das? You go, yeah! Nice job! You go, yeah! You. Nice job! Wow! Alright. Glad to see you. Right on. Das Megafon. Go Thirsty, go Thirsty, go! What ist das mit Ninja? Das ist ein Looking anderer. Good. Yeah! Ja, ist der Carlton, yeah. Saddle up, boys! Saddle up! Saddle up, boys! Here we go! Das ist eben schon noch geil. Saddle up, Müsst euch boys, vorstellen, saddle up! Wir sind das Vierte in einer Gang und kommen vier andere und machen alles das. Alle machen das auf der Straße. Saddle up, boys! Wuhu! Voll die Party. Here we go! Woo! Das ist auch cool, einfach so. That's right, time to work it! What? Das ist auch für eine Frau, hä? Check you out! Nicht. That's right, time to work Was it! macht er mit den Füßen? Voll die Schritte. Check you out! What about damn, I feel good. Das ist auch cool, der findet das stylisch. How about you dodge this? Wow! Wow, den nehme ich. Ja, warte, ich könnte noch die anderen schauen. Aber den nehme ich. Hey, good to see you. Showing you some of that love. Don't be illogical. Here we go. Warte, jetzt noch einmal. I'm the king of this. How about you dodge this? Oh, der ist geil, man. Okay. Back off! Okay. Behold, your nightmare is here. Behold, your Ah, der ist das, der nightmare ist das. is here. What was that? Let me hear you. Let me hear you. Yeah! Aber den finde ich einfach stylisch. Aber es gibt. Oh, der ist ja geil. Just try it. Ja, der ist ja geil. Beep bop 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 beep bop. Back off! I'll put you in a body bag. Daniel San. Greif dich an. You think you can handle this? Yeah, that's what I thought. Coming at you. What? You think you beep bop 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 beep bop. Bop. Dreht wieder um. You coming? You know you want to try this. You know you want to try this. Jeder will das, Alter. Jeder will das. Komm, wir machen's alle. You know coming at you. You know you want to try. Cock-a-doodle-doo. Kackadoodledoo. Wait, you wish you were half this cool. Kackadoodledoo. Da, da, da. GTA. What is das, man? Aha, shit. Look at that. You What, wish but you were look that. half this cool. Grab it. Yeah. Shit it. Da. What a loser. Oh, man. You like that? Der Haustierdetektiv. Keine Ahnung, was das ist. Ist das echt aus dem Film? Das ist übel, ja. Aber das finde ich auch geil als Hate, weißt du? Wenn einer etwas möchte gern Cooles machst, dann machst du wow, bis hinten. Dann nehme ich wahrscheinlich, dann nehme ich den Hua. Let's do this. Das ist nur, weil ich immer sage, Hua. Das ist ja geil. Wait, you wish you were half this cool. What? What else you got? Ja, ist Fuck gut. you. Stylisch und einfach. Up yours. Auch gut. Sein Blick ist geil dabei. Schaut nochmal. Woo! Es ist einfach. Ich hab. Nein, Watch sorry. it. You better watch it. Ich habe einfach zu einen stylischen Ding. Where'd I go? Hey, hey! Ah, it's You okay. lost me. Come on, just the tip. Just tip. And catch. Hadouken! Oder wie sagt es? Wir sagen Hadouken, Hadouken. Ich weiss auf jeden Fall, was es ist, Street Fighter, man. That's how pathetic. Unsichtbar und stinkt. Don't be jealous now. How pathetic. Das wäre auch okay, weißt du, für mich Just so a ganz dirty little whore. You think you can handle this? Yeah, that's what I thought. You're just a dirty little whore. Yeah, whatever. Too good for you. Give it a grab. Also, Moment, was habe ich gesagt? Da hat es einen guten gehabt. You coming at you. Der ist auch cool, eben, aber ich denke, ich nehme den Hua. Oh yeah. Charaktergalerie. Ah. Nein, nein. Nein. Let's start the game. Honigdachs in die Liste der Nationaltiere der Vereinigten Staaten aufgenommen. Hat es jetzt wohl mehrere, seit ich da der Präsident bin? Und was? Tigermilch überhaupt legal? Oh man. Nur noch eine, nur noch eine, nur noch eine. Pressesprecher. Ah, oh wow. Sie ist meine Pressesprecherin. Das ist nicht so lustig. Alright, ich habe genug gelesen. Gehen wir. Let's do the intro. Yeah, look at King. It's not a problem. You alienated part of America. I alienated crazy people. You couldn't resist, could you? Jesus, not you two. This is a problem. I keep trying to explain that, but the president won't listen. Poverty is a problem. Apartheid is a problem. This it's is just a couple Oval of- Office. Here's the latest approval poll. We lost 20 points. We can get them back. They're at 20 points. I'll admit that's a little lower than anticipated. So you agree you have a problem? Nope, you do. You're the communications director. Fix this. Can you give me 100% employment? No. Will you get married? Fuck What? no. Then I think we're in trouble. King, can you have this naysayer assassinated? Not when you say it publicly. I'm more fun as a gang leader. We have a country to run. Fun isn't part of the equation. Where's a septic truck when you need one? Oh man. Ah, ist einfach immer noch Street G, hä? Come on, Keith, have some good news. Scheduled a Pressekonferenz. press conference for this early in the morning. Können wir rein? Listen, we've got enough clout right now for one major bill, not both. What do you want me to push forward? Do you want to be the president who cured cancer or the president who solved world hunger? Puh. Fuck cancer, let them eat cake. Wenn ich beides kann. Oh man. Speaking of hunger, tell the kitchen to send up a burger. Oh wow. I hope Kinsey's keeping the sharks at bay. Danke. Now, you listen here. If you think you can cram your agenda past Congress, you are in for a rude awakening. You hear me? Now, let me tell you a little something about the greatest word in politics: filibuster. Moment. Kopfentscheidung. Die 5 auf die 12. Bauchgefühl, ich bin Kopfmensch. I got a word for you. Yeah. Ow, my face! I think I cut my knuckle on that senator's teeth. I punched mal einen Senator vor easy. Wer bist Oleg and I are about to head over to Camp David to watch some Nightblade. Yep. You down? Nightblade ist eine gute Sendung. Also wenn es so ein bisschen wie David Hasselhoff da ist, Knight Rider, total. Boom! Geile Send me some Sendung. popcorn this time. Yeah, man. I'm your number one fan! Wow! Hey, Nice Oleg! work, Oleg. Ich hatte dich gar nicht so gross in Erinnerung. Mehr. Cool. Kenzie. The president's words were taken out of context. Kinsey, what's the right context for, and I quote, "I'm the patron saint of America. We should probably look into changing the Pledge of Allegiance to one nation under me"? That's a great question. Jane? I think we have a problem. Oh, not you two. How many times do I have to... Asha and Miller are waiting for you in the Oval Office. If MI6 needed something, they would send it up the chain, not fly across an ocean. They said nobody back home believes them. Jesus, what's going on? They think we're about to be attacked by aliens. Ah, come on. Das ist sicher nicht wahr. You know that Kinsey's been saying the same thing. When did you start taking Kinsey seriously? When the people who helped us save the world said we should. All right, Looks now, I'll looks swing okay. by after I... Da sind sie schon. Sali. Ah, fuck, lieb, Mann. Hello, humans. Hello, alien. Ladies and gentlemen, this is not a time for fear, but a time for celebration. Today, the best and brightest among you will find salvation within the Zin Empire. I'm smarter than all these people. Delightful. Kinsey, no! Nein. Protect the president! I do love your spirit, my dear. I'm Zinyak. Pleasure to meet you. Would you like to join me for a ride? Yeah. Er schüttelt sich nicht. Nehmt einfach meine zwei Frauen aus der Gang mit. Get off me! Schüttle der Security ab. Zwei Moment. Need to get some guns. Yeah, ich habe eine Gun. Told them we should have a gun every 5 steps. Every 5 steps. Ein Schuss in den Kopf. There you are. Thank God you're all right. You okay? Where's Matt? Upstairs, trying to find out what's happening. What An is Secret Hit. All out Johnny war by Gat the looks of Stop. it. So geil. Oh. I'm meeting up with Matt. I'll be in touch via comm. Be careful. Wieso macht er alles auf, wenn er nur einen nimmt? Kann nicht alle nehmen. Oh. Four beautiful guns. Who's compensating now, huh? Look at you, Second Amendment solutions. Aber ich bleib bei der Pistole. Pistole ist einfach Come on, this way! Style. Ja. Wow. What the Tschüss, fuck, tschüss, Keith? tschüss. Hey, Keith, wieso wollen sie dich? Du bist nicht so gut wie ich, Mann. Better you than me. Yo, guys. What the fuck is going on? Ja, nein, keine Ahnung. I trained for this. Pierce, Ben, we gotta move. Pierce. Nein, nicht Jana. Save yourself! Fuck that! Save me! Aber es ist schon noch praktisch, wenn sie jetzt alle von der Saints nehmen, sind wir nachher alle wieder vorhanden, weißt du, man. Shit. Ja, wie viele Saints? Leave my country alone. Ich finde es noch stylisch, dass die Energie jetzt blau ist und nicht mehr so ein blödes Rot-Gelb, so ein Auge einziges. Oh, you pissed off the wrong POTUS, assholes. Oh ja, da ist noch einer. Ugly mother. Ah, lass zuerst schnell, bevor wir rennen. Los, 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 los. Oh no. Oh no. Er ist voll im Umflug. Matt, hold on to me! Mann! Ah, shit, alle weg! Ich will auch. Wow, nach euch. Good to be the president. Yeah, man. Wow. Yo, yo. Crap. Shit, how many of you are there? Mothership. Das baue ich übrigens gerade in Space Made. Das ist ein cooles Spiel, sag ich das. Let's do this, you beautiful thing. Okay, wahrscheinlich lässt er sich mit der Gun nur schiessen. Nein, wir schiessen einfach übelst drauf. Hell yeah. Come get it, Tate! I'll shoot down every last one of you! Oh ja. You stole my crew. Oh, meine Crew, das ist voll cool. Was? Ich schiesse mit, während ich am Jubeln bin. Voll You cool. think you can come here and fuck with my country? This is for Lady Liberty. This one's for Uncle Sam. And this one's just because I want to. Yeah, man! Ich bin auch! Aber ich hätte gerne eine, entweder die schneller schiesst oder... So. Oh. Ja, ist cool, ist cool. Bin ich noch nicht genug wertvoll zum Mitkommen, ne? Get down! Oh. Yeah, look, look! Alright. Das sind alle gewesen. Hä? Das sind alle gewesen. Ist noch mehr? Blew it up. Ja, bin ja schon lange dran. Hä? Das war erst halb gewesen. Oh ja. Oh. Ah, hat Glück gehabt, hä? Jetzt gehen wir noch ein bisschen Melee-Fight machen, oder was? Oh nein, der Hund. Why do you humans enjoy leaping so much? Get off my lawn, you son of a bitch. Ah, Didn't count on me, did you? Well, hello there. Welcome aboard. Logisch gehen wir. Oh. Fuck. Los. Genau, das habe ich wollen. Genau, linke Maustaste. Das ist genau, es fühlt sich einfach richtig an. Now, zum now. Schleim spielen. Not Not so fast. Ja, aber ich habe die Damage. Schau mal, wie Schnüffer ist, ne? Ja. Passt. Come at me, bro. Say good night. Boom! What? Bastard. Did you really think you could stop me? Shit! Ah, human arrogance. Is there anything more charming? Oh, wieso habe ich nicht können warnen? Do what exactly? Huh? Bravado me to death? I'm going to have fun breaking you. Oh, wow. Wir werden noch mehr Fun haben, Intens. Zerbrechen. Saints fliegen. Goddamn aliens. What? Me, what a dream. My goodness me, what a dream. Seriously? What the heck? Oh wow! Nein. Gosh, what a glorious day. Bin ich in einer Sitcom? Bin ich Sitcom? Jo. What the heck? Das ist jetzt Werbung, oder was? Einfach auf dem Gesicht. What the fuck? Morning, dear. I made your favorite breakfast. Pancakes? Oder was? Ja, look. Mr. King from across the street is going out of town for a few weeks. He was wondering if you could check his mail for him. Oh, and your friend Pierce called. I'm sure he has some crazy new get rich scheme. Oh, that Pierce. Such a card. And someone named Dex stopped by earlier. I didn't recognize him, so I just sent him away. Okay. I think I heard Timmy deliver the paper earlier. Could you fetch it, dear? Ja, ist gut. Sure thing, dear. Oh Mann, das passt so nicht. Schau's mal an. Hi diddly eye, neighbor. Oh, wow. Also ich bin perplex. Ich habe eigentlich, Oh, I wonder what's going on ich habe eigentlich, today. Ich habe eigentlich Schiesserei und so erwartet. Ja, schaffst du es? Oh man. You ready to meet the fine people of Steelport? Well, get in the car. What? Don't I usually drive? It's your world. Go ahead. Warte. Aber schön auf den Verkehr achten. Mit sicherer Geschwindigkeit vorwärts. Um für Fußgänger und Stoppschilder anzuhalten, bestehe nie auf deinem Vorwärtsrecht. Okay. Boy, they sure are anxious to meet you. They? Oh Scheiße, You das do have a Schnellste. queer sense of humor. Können wir irgendetwas Schlimmes anstellen? Now, what's so? that you say? Something's wrong. This is all. Nein, ich kann nicht mal... Can't wait to get out to the Ich lake will this mal- weekend. I hear the fish are really biting. The fish. God damn you. What are you talking about? Don't you worry now. We're almost there. Ich muss nichts machen, ich drück nur W. Fahr ins Auto rein, fahr Oh, ins Auto rein, careful mach now. schon. Ah, nein. Gib voll S, Gas, Gas, Gas. Fahr ins Auto rein. Nein, das fast gehabt. Ich brauche Zerstörung. Ich brauche irgendwas Böses. Nukleare Thermostaten. Was? Thermonukleare Krieg, habe ich wollen sagen. Well, here we are. Why don't you glad hand a bit? We got time. Glad hand a bit, okay, I'm glad handing. Glad handing everyone. Schade, kann ich nicht einen Knopf für das drücken, weil ich will wirklich mehr machen. Nein, es ist wirklich... Found it my toe. What? Can I get a picture? Gesundheitspickups. Aha, okay, das ist alles Tutorial, ich weiss, Aw, aber... thank you kindly. Wieso mache ich nicht mein Coole? Looks like it's time. Your public is waiting. Okay. Pierce. Stars, it's the Nein. Hi, Howard. What the? We don't use that kind of language here in Steelport. Jetzt wacht er auf. Hä? Oh. Oh, crap. Oh crap, jetzt sind es gerade so Zombies geworden, oder was? What's going on? Where the f am I? Wow! Ich bin jetzt gefahren worden. Yeah, so gefällt's mir doch schon besser. Nur weil ich Fuck sage, dann bricht da die Hölle los. Hello? Hey! Hello? Kinzie? Kinzie, where are you? Finally! Listen to me. No time to explain, but you have to break free. Yeah, ich hab den Sound. From what? The place you're in isn't real. Whatever it's having you do, you need to stop. I'm driving a car. Okay, good. There's a park nearby. Head there and give me a sec. Park nearby. Yeah, Zerstörung! Und Menschen überfahren! Sorry, das habe ich jetzt einfach gebraucht nach dem gemütlichen. So, jetzt können wir wieder richtig fahren. Ein bisschen Zerstörung! Achtung, Achtung, sonst gibt's Zerstörung. Brace yourself. Brace for. Whoa, What? my God! Snap. I need some more time before I can get you out. It'd be really helpful if you could just, you know, just be you. Be me? The simulation is all about normalcy, pleasantry, order, all the things you hate. Go forth, unleash hell. Unleash. I get it. Unleash. Oh, Kinsey's myself. recording this. Resisting, but just keep going. Yeah. Keep going, killing cops, man. Whoa, whoa, whoa! Trash can. You need to do more. Big Wo? Ja, ist gut, ist gut, ist gut. Nein, geh weiter. Hold on, I'm sending you something. Wo ist der Rocket Launcher? Find the Heaven. cat fountain. I left you a present. Genki Dama Rocket Launcher. Jeepers, this is Sorge für Vandalismus. Alright, Vandalismus. Das ist das, wo Exitussi. Was ist der Wort? Was ist die Mehrzahl von mir? Das ist das, was wir am besten können, Mann. Ihr seid die Mehrzahl von mir. Schau, der Mario! Fucking Mario! Warte, ich muss Zerstörung und Vandalismus You're doing great. The führen. simulation is. Oh no. Wait a minute. Wait, what? What's going on? Was hat sie gesagt? Did that guy skip combat training? What, Matrix-Style? Aber voll. Couldn't leave well enough alone, could you? You had to push and push and push. Push, push, push. I hope you've enjoyed your God damn it, habe ich auch last Special Powers, Mann. Ich bin jetzt wieder Real und wieder Matrix. Ah, weißt du was, fuck it. Das ist übel Sheriff, ey. Okay. What? Boom! Oh, er spielt den Sheriff, oder was? Ah nein, er schaut nicht so. I'm impressed. Where the hell are... Fuck me. I should have realized a prison of peace would never hold a sociopath like yourself. I'm more of a puckish rogue. Who goes by any other name. Are you trying to kill me or sleep with me? Charming. See, there you go with those mixed messages again. Then allow me to be perfectly clear. I am the architect of your reality. I build what I want. I destroy what I want. And your bravado means nothing. Okay. Das heisst, wir müssen die grossen Pfeiler zerstören. Das sind so Gebiet erobern, oder? Ah, there you are. Ist das nur ein Avatar wahrscheinlich? Sehr wahrscheinlich nur ein Avatar. Fighting back is pointless. God Mode, hä? Er ein Cheater. There's nowhere to run. You belong to me. Now, on to more pleasant things. I'm going to place you in your new home. Try to run again, and I'll destroy your pitiful planet. Did you ever? Okay. My friends, each of you are guilty of crimes against the Zin Empire. But today is your lucky day. Today, you get to be a part of a new work release program. Swear your fealty, and I will empower you to be wardens of Simulation 31. You will have one purpose: torment the President of the United States. Beyond that, the world is yours to toy with. Ravage it, indulge in your basest desire. It makes no difference to me. Just leave the prisoner alive. I want them broken, not dead. Go now and tear their world asunder. Ein angenehmer Tag war das für mich. Bam, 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 bam. Sound ist einfach immer wieder das Beste, eines der besten Sachen an Saints Row. Voll genau.